Hola, hoy estamos en un video más y vamos a enseñar todas las chucherías que yo voy a comer. No son tantas. Mira, aquí está un mazapán de la Rosa. Vean, no sé si ustedes ya lo han comido. Y aquí tengo un chicle de es chicle no sé cómo casi. Vean. Y adentro trae unos tatuajes. Nada más vamos a abrir el tatuaje. Mírame. Bien. Miren el chicle, es como tipo, son como tipos villitas, no sé así dónde pasan. Está muy raro el chicle. Y miren, aquí trae el pequeño tatuaje. Cuando lo abra se lo voy a enseñar. Aquí tengo mis pequeñas caritas. Son caritas, ahorita les enseño la envoltura. ¿No? Aquí está. Acá. Son caritas. Y aquí trae unos pequeños cacahuatitos. Está combinado con chocolate. Y es como un tipo cremita. Como trae muy poquito, ahora vamos a abrir el mazapán. Vean, aquí es esto, pero obviamente no me lo voy a comer todo porque está muy rojo. Y ya, vamos a cortar con esto, como si fuera un pastelito que se va a desmoronar un poquito. Espérame, aunque no me lo escuche un poquitito. Me pegué con esto, hice así y me volví a pegar con la madera. Y ya fue cuando hice. Vamos a cortar un poquito más. Vamos con el chicle rarito del día. Y ahora vamos con el tatuaje. Es como tipo así rayitas. Si lo abro porque es muy difícil de ver. Bien, aquí está por fin el tatuaje. Identidad secreta. Vean. Y yo creo que me lo va a pegar acá. Bien. Vean acá.
Yo me lo pego sin nada porque hay veces que algunos salen chafa, como que se despegan. Le voy a ir haciendo así. Y ahora vamos, vean, aquí va a ir el chiquitín. Tenemos que esperar un rato. Aquí no sé si logran ver las imágenes. No mucho que les peguen, lo peguen, que le pongas agua, pero yo no le pongo agua. Solo que un poquitito. ¡Au! ¡Duele! Ahora vamos a abrir el otro. Ahí sí no me dolió mucho. ¡Oh, duele mucho! Ahí está. Vean, por fin quedó mi tatuaje que yo quería. Se ve bueno, ¿no? Bueno chicos, espero que les haya gustado mi video y deseo que se suscriban mucho y que le den mucho like. Adiós.